Ureuëng-ureuëng inong nyang na keukhawatiran geutanyoe nusyuz. Wallati takhafuna nusyuzahunna. Dan perempuan yang ditakuti ataupun yang dikhawatirkan akan nusyuz mereka. Fa in nasyazna, maka jika sudah nusyuz, fahjuruhunna fil madaji', maka jauhilah mereka pada tempat tidur. Wadribuhunna, dan pukullah mereka itu. Fa makna takhafu hina idzin, maka makna takhafu pada ayat bunoe ialah kamu mengetahui, dan keluar dengan kata-kata mengetahui nusyuz. Apabila ka zahirlah tanda-tandanya nusyuz, adakala dengan perkataan seperti jadi si istri yang menjawab istri akan suami dengan kalam yang kasar, dengan kata-kata yang kasar, sesudah bahwa keadaan kalam nyan dengan lemah lembut. Adakala dengan perbuatan, seperti bahwa didapati si suami daripada istri akan berpaling dan masam muka sesudah lemah lembut dan mameh muka. Fa innahu, maka bahwa sungguh si suami memberi pengajaran, memberi nasihat si suami akan istri dengan tidak menjauhi pada tempat tidur dan dengan tidak memukul. Fa in ata'nakum, maka jika sudah taat istri akan kamu tentang apa-apa yang diinginkan daripada mereka istri, maka jangan kamu cari-cari jalan di atas, jangan kamu cari-cari di atasnya istri akan jalan, arti akan jalan kepada memukul mereka itu. Ya, jadi meunoe peugah. Ureuëng inong geutanyoe na keukhawatiran geutanyoe nusyuz. Makna nusyuz, ureuëng inong nyang hana taat keu suami. Ya, nyoe ka meulaén meulai. Ka meulaén nyoe, ka na tanda-tanda. Meunyoe jih ka nusyuz, meunyoe teukeudi ka nusyuz, nyan langkah nyang peurtama nyang harus talakukan lé geutanyoe suami, nyang sinoe geupeugah, "Fahjuruhunna," maka pisah ranjang basa. "Fahjuruhunna," jauhilah mereka pada tempat tidur, pisah ranjang. Bèk taéh sajan. Meunyoe ureuëng inong phom, nyan laén. Nyan meupikiran ureuëng inong. Beuet malam hana meurumpok éh ngon lakoe, nyan meupikiran. Ureuëng inong jameun inoe-inoe hana teudeungoe. Payah tatanyong. Ka? Lheueh tapeujiôh bak ranjang hana meuubah cit, maken galak. Nyang ipreh-preh cit nyan. Ha? Wadribuhunna, pukul. Lagèe uroe nyan, poh bèk meulukai. Takdib untuk biadab. Dari ureuëng punyueng, mat keu kulét pruet. Meunyoe jameun jeuet tamat bak boh langgôi, inong-inong hana lé boh langgôi. Oh, ka paneuk-paneuk, ka keunong seurapa cicém burông tu. Ha, keu, apa nyang mungken laju pokok jih, meunyoe tapoh nyan takheun poh hanjeuet tampa. Sampai pike lé dokto rigoe ka ilham boh ulan. Ha? Rupanya kon ka keunong ngon jaroe lakoe. Ha, geuyue poh, bèk sampai patah paté, bèk sampai beungkak. Nyan ka. Famata takhafuna hina idzin ta'lamuna. Maka watée geutanyoe ka tateupeue ka deuh, takhawatir. Makna takhafun nibak ayat bunoe. Likot jih. Takhafuna wallati takhafuna nusyuzahunna. Nyan ayat Quran. Nyan takhafuna hinan makna jih ta'lamuna. Ka tateupeue persis. Jih ka meumasalah ngon geutanyoe. Nyan. Nyan keuh nyang peutama peujiôh bak teumpat éh. Nyang keudua, hana mubah cit. Roh inong ngeut. Hana muphom. Nyan. Ilakée teupeue, tateupeue, bék brat-brat. Ka. Wa kharaja bil ilmi bin nusyuzi, dan keluar dengan mengetahui dengan nusyuz, yaitu apabila nampak tanda-tanda nusyuz. Nyan hanjeuet peujiôh lé. Nyoe ka deuh tanda-tanda peurumoh geutanyoe, sang ka ineuk mita peukara. Ka keuneuk na masalah. Nyan hanjeuet ata bunoe lé. Nyan toh tanda jih. Ada kala tanda deungon ucapan jih. Ngon peurkataan ureueng inong teuh. Contoh jih, ijaweueb nari suami jih deungon gasa. Kasar cara jaweueb, barokon hana meunan, santai-santai, leumbut keudeh. Ha? Nyoe cit ka meulaén. Cara ipandang geutanyoe meulaén. Ha? Nyan. Ka? Sesudah, apa, awai-awai jih kalam jih göt. Adakala tanda-tanda nusyuz ureueng inong nyoe deungon perbuatan. Ha, teuh perbuatan. Ha, ka ay yajida, lagée contoh, lé suami, dirumpok, dikalon, dirasakan bak istri jih berpaling. Ha? Berpaling. Watée taéh geutanyoe kai gom ho laén keue na. Hana meukeue lé taéh ataupun jih kai crup. Ha? Kai paléng ho laén. Nyang ka tanda nyan. Di geutanyoe pih harus muhasabah cit. Meuseu ngon buet lagée nyoe, peurumoh geutanyoe kai paléng. Ha? Hana berhadapan lé geutanyoe teuh. Nyang geutanyoe bah taloh cit. Kadang igoe ka 2 minggu hana teuseugah. Ha? Ya, tapi bakong Aceh. Tapajoh bu ngon terasi. Mampun tanyong teuma bék babah tu lagée bék punggong cit. Ha? Nyang geutanyoe beumuphom cit. Lagée ka tapeugah-peugah likot, lé beuet likot. Kon hanya ureueng inong nyang gobnyan berkewajiban untuk bersolek, berdandan untuk suami, geutanyoe suami lagée nyan cit keu peurumoh teuh. Ha? Ya, bék geutanyoe pih misée-misée kai tamong bulée idong ka meukumat bak misée-misée kai ka meusoho ngon janggot. Paléng lé, paléng ureueng inong nyang galak keu geutanyoe. Keucuali nyang keu peurumoh geutanyoe raja sihé, nyan cit kapah. Nyan watée lagée nyan, ka geutanyoe gleh, geutanyoe na tajaga, hana mubée babah, hana mubée badan, beutôi lah lagée barokon. Namun jih kai paléng. Nyang bék sudong ilée geutanyoe. Ah, nyan ka na tanda-tanda kah? Ah, toh tanda lom ngon tindakan jih. Wa ubusan ba'da talatufi. Hah? Ia takheun tanyoe ubusan nyoe, krot muka. Ataupun peue takheun cemberut, óh lheueh leumah leumbut. Dan mamèh muka phon berseri-seri gitu. Lah, lheueh nyan jika laén laju muka-muka ai. Hah? Muka-muka ka meulaén, nyang langkah nyang peutama lé geutanyoe suami, tabi peungajaran, tanaseuhat. Hah? Droeneuh hanjeuet. Apapun cerita, walaupun aneuk teuka lapan, lagèe nyan geutanyoe teutap meunyoe sang-sang lagèe malam keudua berbulan madu mantong. Walaupun buleuen pih hana lé, buleuen mantong teuma hana nampak. Ha? Ha, madu hana lé. Ha, hana lé madu. Tinggai pun teumpat iduek madu tu hai. Hai ka lapan aneuk, pane madu teuma lom. Tapi seakan-akan lagèe geuet, lagèe glueh ceuguet ôn kayèe muda. Beuteuséng-séng dua. Naseuhat peurumoh. Óh lheueh dan naseuhat, tapi teutap satu ranjang. Nah, mantong saboh ranjang. Naseuhat. Kadang cit gèt untuk geulih. Hah? Bunoe pu, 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 pu. Hah? Pakon cemburu-cemburu. Rupa geutanyoe hana bèrèh. Antée ka meusaho tu ka gèt kadang. Oh, antée meusaho pih lagèe nyan lom. Ata bunoe bak meja makan meubahue lam kama keudeh. Ya, ka? Nyan berarti lagèe ata bunoe. Hah? Nyan pisah ranjang. Ya, ka. Fa in ata'nakum, apabila peurumoh geutanyoe ka tunduk keu geutanyoe. Hah? Peue-peue nyang tainginkan dari ureueng inong geutanyoe, ka ipatuhi. Ya, droeneuh bèk masam muka ngon lôn. Ya, beugèt-gèt beulagèe jameun, lôn nyoe suami droeneuh. Ya, meunyoe droeneuh hana gèt sikap ngon keu lôn, dosa droeneuh. Ka abéh tanaseuhat mandum. Ya, nyang keuh meunyoe nan yue jak keunoe. Eh? Amideh nyoe beuet nyoe nyang kana-kana peurumoh, pakat peurumoh ju. Nyoe kitab nyoe cit keu suami isteri. Eh? Keu ureueng nyang gohlom meukawen jeuet cit tapeugah, jeuet cit beuet keu nyan. Tapi nyang geupeugah kitab nyoe cit keu pasangan suami isteri. Kita nyang gohlom jeuet cit. Nyan ubak peurumoh. Kadang neupeugah keudroe hana jeuet, jeuet lôn peugah. Ya? Ka. Apabila peurumoh geutanyoe ka tunduk, nyan hana geubèk sampai lé geutanyoe tamita-mita jalan, mita-mita cara untuk beujeuet tapoh jih, hanjeuet. Hanjeuet. Nyan nyoe ka lagèe nyan peue? Ata nyang ka teujadi, seakan-akan hana teujadi. Nyan meunan gitu. Ka patuh jih. Memang ka sibuleuen ka hana paih. Oh, lheueh geubi naseuhat. Lheueh tabi naseuhat keudroe teuh tahôi seulangké jameun. Geubi naseuhat lé keuluwarga jih, geubi naseuhat lé seulangké. Nyan, meunyoe jih, meunyoe peurumoh geutanyoe ka taat keupada geutanyoe, nyan bèk lé mita-mita jalan, nyan jeuet tateupeue jih. That teulah hana rôh tampa uroe nyan, watèe teungoh beungèh. Eh? Tamita jalan beubeungèh, beujeuet tatampa lom hanjeuet. Nyan, ij'alu ma, tajadikan peue mantong nyang ka lheueh teujadi, seakan-akan hana teujadi. Karena geupeugah ureueng nyang taubat daripada dosa, saban lagèe ureueng hana taubat. Nyan ka na jeda. Nyan insya Allah na proses laju. Ha, buleuen keue ka positif. Sibuleuen hana paih. Dua malam paih, insya Allah ka positif buleuen keue. Eh? Na meupadub buleuen tiah lom, agam. Oh, patôt keu brat teubeungèh-beungèh mai. Rupanya agam kali nyoe. Eh? Biasa geupeugah kan, ureueng inong nyang meungandung aneuk agam kan teubeungèh-beungèh. Bagaih cah polong kadang si calon panglima nyang kandung. Ha, nyan si teugah laju teungoh lagèe nyan. Eh? Kon ureueng sufi. Kadang cit nyang geukandong nyan cara ureueng sufi kan, nyang seungab keudroe ureueng saleh. Ka. Ka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sabara ala khuluqi zaujatihi," siapa saja yang sabar di atas buruk perilaku isterinya. Geutanyoe ureueng agam. Tasaba Karena peurumoh geutanyoe brôk akai. Kah? Tapi nyoe kon brôk akai sampai jak meukhanduri jak trai keu gob. Kon sampai enteuk hana geutanyoe tamong agam laén. Nyan paléh nyan. Nyan kon kata-kata brôk akai nyan, nyan kurang aja. Nyoe kon nyan. Eh? Kon nyan, meunyoe nyan hana peue meuna ureueng agam nyang meulén-lén, yue tupat kuasa ju. Hai, jak uroe na lé. Eh? Meuteunai tindé-tindé. Bèk susah na dik hai. Eh? Neumita keu teuneulheueh laju, ilôn ka siap. Peue tan peugah. Oh, droe hana thèe kuntông ka. Aneuk ka lapan mantong di agung-agung lôn. Nyan inong göt nyan. Eh? Nyoe kon brôk lagèe nyan. Tapi meunyoe brôk ijih jak meuzina beuseulingkuh, nyan laén. Nyoe brôk akai sinoe. Iseuôt geutanyoe. Pèt-pèt keu geutanyoe. Eh? Hai na lah lam rumoh tangga. Hansét nyoe, hansét jih. Geutanyoe ureueng agam tasaba. Meunyoe tasaba kareuna brôk akai peurumoh geutanyoe, Allah Subhanahu wa Taala neubi pahala keu geutanyoe lagèe pahala nyang ka neubi keu Nabi Ayub alaihissalam. Ya. Ada cerita awai Nabi Ayub, iban ujian Allah nyang tinggai até sagai. Eh? Aneuk-aneuk mandum ipeumaté. Eh? Rumoh ijungkeuk digom rumoh lé Iblis. Eh? Peue ka ibadat Ayub, mah ligai rumoh raya that, rumoh-rumoh nyan jungkir balik. Peue ka ibadat Ayub, le that harta, eh? Tutong ubena keubon kurma tutong mandum. Ubena teunak, binatang teunak Nabi Ayub maté mandum. Sampai Nabi Ayub teungoh neusujud, idong Iblis, ipluh lam idong Nabi Ayub, mirah aju asoe, meunyala-nyala aju, gatai, gatai geugaro, sampai geugaro ngon gunténg, lôn teuh geugaro meunan teupileuk asoe. Ipajoh asoe Nabi Ayub lé ulat nyang na tinggai até. Nyan lé geutanyoe Teungku. Hai tateun nyan. Eh? Hai sang. Apabila Allah neubi cobaan lagèe neubi keu Nabi Ayub, geutanyoe hana siap. Eh? Oh, na goe ureueng keunong reuhan, nyan hana padub na. Eh? Hana padub na. Eh? Hana padub na. Oh, gatai kuram. Nyan maka gatai kuram, makin tagaro, makin nyaman. Eh? Sama. Nyan tanikmati mantong kuram. Lé, dan bèk bagah-bagah that taboh ubat. Gadôh nikmat tu. Ha, tanikmati mantong makin syam. Lagèe geutanyoe culek ceumeukam cit. Maka na nikmat taculek ceumeukam. Na kan? Buah na ceumeukam ureueng nyoe, bu. Ilong ceumeukam awai tajak u blang teuh. Eh? Cuman taculek ceumeukam syam lé taculek kan. Tacom lé tadi lé. Ya, kan? Saboh nikmat cit. Ya. Kuram nyan pih saboh nikmat cit. Nyan. Hai tateun keuneuk peugah, meunyoe lagèe Nabi Ayub neubi cobaan lé Allah, hai. Tapi na cobaan laén nyang neubi lé Allah keu geutanyoe, kon meunyangkot deungon ipajoh tuboh teuh lé ulat, ya, tapi meunyangkot ngon ureueng inong teuh, peurumoh teuh. Ha, cukup parah. Pram prum lé. Ya, tasaba tanyan. Meunyoe geutanyoe berhasil, tasaba, Allah Subhanahu wa Taala neubi pahala keu geutanyoe lagèe pahala nyang ka neubi keu Nabi Ayub. Wa man sabarat ala khuluqi zaujiha, dan ureueng inong nyang geusaba ureueng inong nyoe di ateueh brok perilaku suami geuh nyan. Kiban tapeugah teuma Iron. Ka meurumpok linto droeneuh hai kak, hai adék nyang gohlom meukawen, ha? Busoe do meurumpok. BCD, busoe do. Hana teupeue lai. Ya? Kiban tapeugah teuma? Ban eu ganteng that, ureueng luar biasa, raya panyang. Bajèe pih na meupeuet boh kèe, neupike anggota dewan. Ya, dudoe ka agen sabu-sabu. Ya, lam proses meujra tu lom. Atau bak dipike, phon ngon teungku, dipike gét that, mungken ngon teungku nyoe. Ya, rupanya kon teungku bèk buet. Maka le terjebak geutanyoe inoe penampilan. Nyang inti jih, suami droe nyang inong-inong nyoe brok akai. Hah? Kuat teumeupoh, kuat teumeunak. Hah? Ban teulat masak bu. Hah? Ka pingan-pingan ju keudeh Raja Lila u likot keudeh. Hah? Neusaba. Hah? Neusaba. Nyan kiban pahala neubi lé Allah. Allah Taala akan neubi pahala keu ureueng inong nyan, pahala ureueng nyang teubunoh dalam prang sabil. Di donya nyoe hana le ureueng inong nyang muprang. Di Aceh ramé. Sang meunyoe bak nanggroe gob hana ureueng inong nyang muprang. Nyang na ureueng inong nyang muprang, nyang ka pasti na ilèe. Bak di Aceh. Teungku Fakinah, ulama ureueng Malem. Cut Mutia, Cut Nyak Dhien, le laén-laén lom. Eh? Mai tanyong ureueng inong inoe dia muprang, itu jeuet. Hana bicara ju. Tapi, ureueng agam, ureueng inong, kana meurumpok lakoe geuh nyang busodo bunoe. Ureueng inong nyoe geusaba, nyan watèe neusaba droeneuh hai kak meutuwah, hai adik meutuwah, nyan pahala neubi lé Allah saban lagèe pahala ureueng nyang teubunoh dalam prang sabil. Cukôp le pahala. Ha, peue susah? Ka lagèe nyan. Neunikmati mantong. Neunikmati mantong. Mam bèk toe-toe that neuduek. Nyoe kira-kira kuah pih kureueng mangat. Hai pakon hana mangat kuah hai ureueng inong tanyoe. Hai kuah ié kiban iboh jampi kling. Gulèe tayue tagun kuah mamèh. Hana japli taboh, nyang na japli kling. Maka itu. Makiban beumangat. Mangat hana mangat kan kiban nyang tapo lé geutanyoe. Tapuong keu gurèe gatai. Tayue tagun kuah asam keueung, tapeugah hana mamèh kuah sagai asam keueung nyoe. Eh? Keumang gusi-gusi dia tapeujok, ah, ka phon mat. Atra ka lhèe buleuen lam bot, trok keunoe tamah 3 uroe treuk. Eh? Eh? Trok keunoe lam pulo 3 uroe treuk. Trok rumoh geutanyoe, paih lagèe iddah ureueng inong tadi. 3 buleuen 10 uroe barô ipajong keu gurèe nyan. Mangkibah keu manggusi. Ka? Nyan, ureueng inong nyang geusabar teuhadab brok peurangui akhlak suami, pahala neubi lé Allah lagèe pahala neubi keu ureueng nyang teubunoh dalam prang sabil. Wa man zalamat zaujaha, dan ureueng inong nyang menzalimi suami gobnyan. Ha? Neuzalimi linto. Neutiek-tiek boh. Hana neupeureumeun. Ha? Hana neupeureumeun. Nyan ka saboh. Wa kaffalathu ma la yutiqu. Dan memberati suaminya apa-apa yang suami tidak sanggup. Ka geuteupeue linto geuh, ka neureuh ranté putôh. Meunyoe rhot jeuet tapeuék. Ha? Meunyoe ka guruk peurawé jeuet tacok neubatèe tapéh-péh. Jeuet tasinthok-sinthok meunan hana, tacok neubatèe tapéh-péh. Ha? Cit hana mampu. Boleh jadi hana mampu dari phon kon. Boleh jadi awai mampu. Dudoe ka kaya. Watèe paih geumeukawen ngon geutanyoe cit na gaya. Cuma dudoe hana cocok bintang ngon geutanyoe. Geutanyoe pih seumaloe Honda Yamaha. Eh? Kan? Oli, lheueh oli, oli lam nyan lom minyeuk pih minyeuk jampu. Ipajoh minyeuk pih sa lapan. Eh? Iplueng Honda Yamaha nyan su lagèe su dedek khueng, dah pike ka 120. Hah? Kiban ka peugah? Meugasien tu linto. Hah? Ka boleh jadi lagèe nyan. Boleh jadi gasien watèe ka lheueh meukawen, walau boleh jadi phon kon gasien. Nah, tayue bloe nyoe, tayue bloe jih. Hah? Watèe tajak bak rumoh gob, ban ta-eu kana peue meuseu bak rumoh adék, tanyoe pih beuna. Ya? Kan malah that ureueng inong. Neu-eu adak jak bak ureueng meukawen ureueng inong. Boh peue urusan gob, gob. Jak jingeuk lam kama. Peue jeupara, peue tra teumpat éh. Peue tra urusan geutanyoe nyan? Hah? Tanyong lom buku teuteubak tadi. Jilamé meuhai that geucok. Rupanya mari mantong, ha? Mari tai Medan ibloe. Teuma tai Medan keu nyang kon la jih iwot ipeue keumari. Kon jeupara, kon jati. Hana urusan nyan. Ya, nyang seumala ureueng inong nyang keu nyan. Ya jingeuk, ya eu. Nyan nyang neupeugah oleh Luqmanul Hakim lam kitab lapan. Kitab lapan nyan keu na padub-padub boh kitab, keu na lapan boh kitab. Salah saboh ka tuwoe lôn oleh bak peue, naseuhat jih. Peugah, apabila tajak bak rumoh ureueng kaya, geuyue duek geutanyoe beuteutap. Bèk tajak u likot, bèk ta-eu u ateueh, taduek, ta-eu ateueh makanan, peue tra na ibuet nyan tapajoh. Nah, meunyoe le that takalon, masalah tu. Hah? Bang geukalon lé ureueng inong, akuarium. Nah, ka yue bloe akuarium. Geu-eu na taman lom. Ka yue bloe taman. Peugah taman, na kolam reunang lom di dalam. Boh peue lé kai. Ilôn kayém lôn peugah-peugah, adak sinoe pih ka lheueh lôn peugah, lôn ulang lom kah. Bèk enteuk kheun lé gob geutanyoe. Pungo. Hah? Inoe tapakèk aleue rumoh geutanyoe granit. Marmar. Hah? Marmar. Nyan tiap bloe hambal. Hambal pih hanjeuet meunan-meunan. Peusan ata Turki dih. Nyang ata bak toko sinoe hanjeuet tapeucaya itu. Akhirnya ka hana deuh lé, apa, marmar nyan. Maka hana mampu. Hana nyang ka tapeugah lom beulagèe hi triplek. Bintéh rumoh geutanyoe beulagèe hi triplek. Apakah hendak bloe triplek aju? Nyoe mandum nafsu. Dan nyang ata nyan nyang brat bak nyonya. Bak nyonya nyang brat. Bak nyonya. Dan rata-rata geutanyoe ureueng agam, ya keu nyonya. Ya. Brat. Suami takut isteri le. Na nyang ladôm teungoh geutoh ék, teungoh geutran ék, trok SMS bak peurumoh geuh. Hana habéh teubiet geuh nyan ju geujak cok, geujak cok nyonya. Na kah? Nah, bèk geutanyoe ureueng agam memang hanjeuet tameuakui, geutanyoe pih bèk ilèe talo, meuseuti hana tem, si beumeunang geutanyoe. Tapi nyang ubé buet lagèe nyan. Le ureueng agam nyang leumoh ngon peurumoh. Semua aspek leumoh. Ya, ban enak ini. Hah? Nyan meunyoe ka jeuet keu peurumoh tu. Nyoe gohlom jeuet keu peurumoh mantong tameucinta. Hah? Lagèe ka lheueh lôn peugah beureukat, nyan senyummu merobek kantongku. Bai khém tiga tu saya ni inong, habéh péng ilèe. Hah? Gohlom meupeue-peue, ka jak bloe nyoe, jak bloe jih keu jih. Hah? Keuma dah hana tabloe. Ya. Trok bak BH jih tabloe luweue kolor, peue tra urusan nyan. Keuma dah hana. Nyan kan agam kureueng aja. Hah? Geupreh-preh lé ma teuh hana lakèe. Tapi keu aneuk dara nyang kana galak teuh, laju. Nyan kon. Ha, jadi neuingat, ureueng inong nyang peubrat-peubrat lakoe geuh hana sanggob. Han sanggup. Boh pane na geutanyoe suami nyang hana ingin seunang peurumoh. Seunang peurumoh kan seunang geutanyoe cit. Bai lakée lé peurumoh neubloe moto Pajero. Hah? Man, mangat jih duek, geutanyoe kan mangat taduek cit. Hah? Neubloe nyoe, neubloe jih. Ya? Tamita cit keu peurumoh tu. Hah? Tamita cit keu aneuk tu. Teuma han sanggup. Ya, han sanggup. Nyan. Ka. Wa azathu, dan disakiti ia si peurumoh akannya suami. Menyakiti suami. Nyan kiban droeneuh. Nyoe neudeungoe beugöt. Eh? Deungoe beugöt. Nyan la'anathal malaikatur rahmah. Ureuëng inong nyoe nyang peutama geulaknat lé malaikat rahmat. Kon malaikat rahmat mantong laknat. Wa malaikatul azab, dan malaikat azab. Geulaknat lom. Inong kureueng aja. Ka? Nyan nyang payah geuingat. Dan geutanyoe nyang kana-kana meulintée, bék tapeurunoe keu aneuk that-that akai brok. Hah? Bék. Kon mangat that mita lakoe lawét nyoe. Hah? Meunyoe ipeukaru, imeucewek le. Hah? Walaupun ngon peurumoh gob. Tapi icok keu peurumoh lé, icre lé lakoe, piôh-piôh keudeh seumiké. Ini agam nyang na utak dah seumiké cit, peue pasai icre lé lakoe. Hah? Meunyoe ureuëng agam na ulée, seumiké. Rupa tari, jih rupa tari. Lakoe muslihat. Péng na, dumpeue na, santun, budi peukeuti gét, peue pasai cre. Nah, nyan meunyoe ureuëng na ulée, seumiké pakon cre. Tapi ureuëng, meunyoe ureuëng ulée rayub ngon ulée rateuk, ulée rateuk sama ngon ulée rayub, hana seumiké lé. Hana lé seumiké. Hah? Maka lôn ureuëng inong, geutanyoe mak, bék pada posisi reuloh meuseujid. Awak nyoe dua ina karu-karu, aléh pu, tatamah lé geutanyoe lom. Nyan ibu mertua hana utak. Hanjeuet takheun hana bijaksana, hana utak. Kadang-kadang aneuk miet nyoe teulat na aneuk miet. Hah? Bék jeuet keu karu cit. Ka 10 thon tameukawen hana aneuk miet. Hah? Igob kana ka limong, geutanyoe gohlom na, tasabar. Kadang geutanyoe neuneubi lé Allah sigoe treuk 15 thon meukawen sikureueng lahé. Kana nyoe bak media lawét nyoe. Hah? Awak negro, sikureueng lahé aneuk. Kai peuéh ya tu, subhanallah. Hah? Bék karu-karu. Geutanyoe tanaseuhat aneuk teuh, tanaseuhat meulantée beujroh-jroh. Keucuali di si agam nyoe, pih nyoe ka laén. Meulintée geutanyoe buet ya peubloe sabu. Eh? Subang-subang peue? Ka lé kabéh nyang na, jijeulamé kabéh. Nyan meunyoe brat that tapeutheun rumoh tangga keu leubuet, rumoh pih rumoh geutanyoe. Hah? Surat ateueh nan aneuk geutanyoe, rumoh-rumoh nyan jipeubloe lé lakoe, nyan laén ceurita. Nyan nyang peugah bunoe bék reuloh meuseujid, ha, nasihati awak nyoe. Bék roh geutanyoe, roh saham geutanyoe untuk peucre, ha, aneuk. Bék. Nyan ka. Wa man sabarat ala aziyati zaujiha, a'tahallahu ta'ala sawaba Asiyah wa Maryam binti Imran. Dan ureuëng-ureuëng inong lom nyang sabar, ianya ureuëng inong di ateueh menyakiti suaminya. Niscaya memberi akan ureuëng inong nyoe oleh Allah Taala, ha, pahala seperti pahala Siti Asiyah binti Maryam. Siti Asiyah dan Maryam binti Imran. Ha, ka salah hukum. Tampa lé lakoe. Ka lé tram-trum nyan. Neusaba, hai ka. Watèe neusaba kiban, pahala nyang neubi lé Allah keu droeneuh, nyan saban lagèe pahala neubi keu Siti Asiah dan keu Maryam binti Imran. Saba. Taneuk ibadat lagèe Asiah? Han. Taneuk ibadat lagèe Maryam, ha? Han. Ka raseuki droe. Saba-saba keudroe. Ha? Nyang ka meurumpok lakoe lagèe nyang kiban tapeugah teuma. Ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin, dakhalatil jannah ma'as sabiqina, ay ma'a ityaniha bi baqiyatil ma'murat wa tajtanibul manhiyat." Dan soe mantong ureueng inong, peurumoh, matat, meuninggai. Ka meuninggai. Wa zawjuha anha radin. Dan suami geuh nyan rida kepada peurumoh. Seunang até. Ka rida meuninggai droeneuh. Pane na ureueng agam rida maté, boh, seunang that maté peurumoh, ka hana, kon seudeh geutanyoe. Nyoe droeneuh seulama lam peurgaulan seunang that. Ha? 5 thon, 10 thon. Ha? Membina mahligai rumah tangga. Seunang that até suami droeneuh. Nyan meuninggai droeneuh tamong syeuruga. Ha? Tapi meuninggai droeneuh neuplueng bak, pakon meuninggai mupok moto. Pakon mupok moto, neuwoe hana idhin lakoe neuh. Maté maksiet. Nyan ingat, ureueng inong plueng bak rumoh suami, ha? Geuteubiet rumoh suami, geujak hana idhin suami, hanjeuet jamak kasar seumayang. Ha, hanjeuet. Maté, dosa. Nyan keuh seujarah jih. Oh, peulung. Hana trok rukok droe lôn. Buka trok rukok lôn. Meuri, ka lôn piep rukok laén ka beutôi. Fatimah neuteubiet dari rumoh neujak neuwoe bak Rasulullah. Eh? Na peusoalan. Neutanyong lé Rasulullah, "Hai Fatimah, nyoe tajak keunoe bak lôn na idhin Ali?" "Hana, Rasul." Jaweueb. "Meunyoe maté gata, hai Fatimah, uroe nyoe, hareuem lôn seumayang jeunazah." Nyan. Nyan beumuphom teori nyan. Beumuphom. Bèk talok-lok aju ka kreueh bangkeueng bak likot. Hanjeuet, nyoe kreueh bangkeueng bak likot, igrôp-grôp honda. Hah? Meunyoe na talat pisang-pisang ka masak, tinggai isi sagai. Saboh-saboh dulu. Nyan. Ka? Jadi, ureueng inong nyang meuninggai, sedangkan suami geuh nyan rida keu geuh nyan, berarti harmonis, seiya sekata, hana teupok peurasaan, hana weueh até suami droen keu droen. Nyan tamong syeuruga. Ha, tapi meunoe, tamong syeuruga nyan beuna tapeubuet buet-buet laén nyang geupeurintah lam agama. Tok, inoe hanya rida suami sagai. Seumayang hana. Bahkan hana suami hana seumayang. Puasa pih hana, sapeue hana. Hah? Nyan cit rida suami geutanyoe. Nyang jeuet keu masalah, meunyoe meusaho malaikat ngon Iblih. Nyang karu. Teuma meunyoe saho Iblih ngon Iblih, han karu. Ya agam Iblih, ya inong Iblisa. Iblisa, Iblih inong. Syaitan ngon syaitana. Eh? Pane karu. Nyan cit seuya seukata. Nyan kon nyan nyang meusukat. Buet-buet nyang laén nyang peurintah lam agama tapeubuet. Ka? Ka? Nyang geularang lam agama tatinggai, nyan geutanyoe ureueng inong, meunyoe meuninggai lagèe nyan, dakhalat jannah. Tamong syeuruga. Rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah wal Hakim An Ummi Salamah. Hadis nyoe neurawi lé Tirmizi, Ibnu Majah, Hakim dan Ummi Salamah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallatil mar'atu khamsaha." Nyang ka lheueh meuedar celengan. Ha? "Idza shallatil mar'atu khamsaha, ay maktubati khamsi, maktubatil ay khamsa, wa shamat syahraha ay Ramadan, ghaira ayyamil haidhi wan nifasi in kana." Wa hafizat farjaha ay min wat'i ghairi haliliha, wa ata'at zaujaha fi ghairi maksiatin, qila laha udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Apabila ureueng inong geuseumbahyang seumbahyang limong, seumbahyang wajib, seumbahyang maktubah, wa shamat syahraha, geupuasa buleuen Ramadhan. Nyan, nyang kon uroe-uroe gobnyan meuhaid dan meunifas. Apabila na haid dan nifas. Ureueng inong kon na masa nyang hana lé nifas, hana lé haid, ka lewat, ka kadaluarsa, pane na lom. Ya, ka. Wa hafizat farjaha min wat'i ghairi haliliha. Dan menjaga ureueng inong nyoe kemaluannya ureueng inong daripada diwata' lé selain suaminya. Hah? Hana geujok keu gob. Hana jak meuzina ngon gob, ilôn hana lôn kheun selingkuh. Selingkuh nyan jeuet that basa. Sopan that. Hah? Han jeuet takheun selingkuh. Hana geujak meuzina. Hana geupeubuet buet haram jadah ngon agam laén. Nyang meunan payah takheun. Hana geupeubuet buet haram jadah. Ka? Ha, geujaga droe. Linto pat Malaysia. Eh? Sithon sigoe yo. Jaga droe. Nyan ka. Wa hafizat farjaha, dan menjaga lé ureueng inong nyoe akan kemaluannya ureueng inong daripada diwata', disetubuhi lé kon suami gobnyan. Ka. Wa ata'at zaujaha fi ghairi maksiatin. Dan ureueng inong nyoe tunduk mematuhi suami gobnyan kon bak buet maksiat. Meunyoe yue buet maksiat, geulakée meu'ah yue. Tapi meunyoe bak buet hana maksiat, beurangkaban geutem. Ya? Geuma beh keu linto. Nyan. Kiban teuma ureueng inong nyan singoh. Ya? Qila laha, dikatakan, ya? Kepada ureueng inong nyoe, "Udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti." Hai nyak inong, tatamong syeuruga droe gata beurangkaban, beurangkari pintoe mantong nyang gata keuheundak. Eh, peue syeuruga Jannatul Firdaus, Jannatul A'la, macam padub boh syeuruga. Eh, lapan boh syeuruga, tamong teuh nyang galak. Nyan sagai. Nyan hana geutanyoe ureueng agam. Nyan ban ureueng inong. Ya, maka tajaga droe. Inoe, adak tameuzina ngon gob pih hana meuri. Inoe kan? Hana meuri. Mi jameun mungken meuri inoe, hana meuri. Dan cara meuzina inoe pih cukup mangat. Cukup mudah. Hah? Cukup mudah. Hana payah mita uteuen lam plueng bui, jameun payah lôt lam plueng bui. Dan jak keunan payah taeu na bui sinan, payah hana, treuk kan paké ngon jih. Jameun ka lam uteuen, inoe meunan na. Oh, bak geutanyoe di Aceh nyoe berlaku syariat. Hai göt. Tapi na nyang cari ap ngon ata nyan, mita ap. Mita péng ngon ata nyan. Aceh syariat. Berlaku hukum syariat. Tapi na kelompok-kelompok nyang mita péng, mita ap jih ngon lonte. Backing lonte. Keunan lagèe nyan. Nyan cit kacau. Bupakon ureueng jeuet keu pembacking lonte. Pakon ureueng galak meuzina. Tacok dasar hadis Rasulullah. Apa? "Man akala haraman asallah aba usya." Ureueng meunyoe ipajoh dikonsumsi makanan nyang hareuem, suka tak suka, jih maksiat keu Allah. Salah saboh maksiat keu Allah, meuzina. Pakon jih jak meuzina? Ata hana beutôi. Péng korupsi. Hah? Péng korupsi, péng sabu. Ya. Bahkan jih meutamah-tamah jih jeuet keu tukang backing zina, nyan cit. Karena jih bak backing nyan meunumpak péng, icok péng nyan ipajoh. Hah? Ipajoh keudroe, ipuwoe keu peurumoh, peurumoh teungoh hamil. Watèe na jih aneuk jih meutrok-trok paléh lom. Meusambong-sambong paléh. Yah hai pih paléh, ma hai pih paléh, aneuk-aneuk paléh, keutujoh boh keuturonan paléh. Nyoe nyan buet. Hai donya jeuet takelak, jeuet takilik-kilik keudroe teuh. Geutanyoe na keukuatan hai drop. Hah? Hai teubiet bak media, itôb. Hah? Meunyoe roh nyan kan, meunyoe roh ureueng-ureueng gasien, kan bak media ju, geutanyoe na keukuatan, hana bak media. Hai donya jeuet peugah ju inoe. Uroe akhirat, umah ma teuh. Hah? Ya, nyan sumber lu. Hah? Nyan sumber. Jadi yang mendorong geutanyoe kepada buet-buet maksiat, salah saboh itu zina, naudzubillah. Nyan. Makanan nyang tapajoh lé geutanyoe, teupeue nyan ata hana beutôi. Ya, kan jaga-jaga. Ureueng inong keumbali keu droeneuh ureueng inong. Dan jadi meunyoe taat keu linto, nyan na tapeubuet suroh peujiôh teugah nyang larang Allah. Bèk takeureuja, neukheun singoh, "Udkhuli min ayyi abwabil jannati syi'ti." Hai nyak dara, tamong lam syeuruga barangkali mantong pintoe nyang gata galak. Wa dzalika li ikrami laha. Dan pakon lagèe nyan? Nyan adalah karena memuliakan bagi ureueng inong, geupeumulia lé Allah ureueng inong nyan. Hadis nyan neurawi lé Imam Ahmad. Wa ja'at imra'atun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meuteugon ureueng inong bacut. Dan geujaklah sidroe ureueng inong kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka geukheun lé ureueng inong nyan, "Ya Rasulullah, ana wafidatun nisa, ai rasuluhunna ilaika, li as'alaka an nasibihinna minal jihadi." Kan? Geujak sidroe ureueng inong bak Rasulullah. Trok keunan geukheun lé ureueng inong nyan, "Ya Rasulullah, lôn meurupakan utusan ureueng-ureueng inong laén." Nyoe keulompok ibu-ibu, ya, geuutus lôn nyang meurupa droeneuh Rasulullah. Geuyue tanyong bak droeneuh. Li as'alaka an nasibihinna, jak teumanyong bak droeneuh daripada bahagian ureueng inong nyoe daripada jihad. Ya Rasulullah, kamoe hana muprang. Meuheuet jak muprang. Hana teuma kamoe jak muprang. Nyan. Hadzal jihadu katabahullah, ai aujabahullah ala rijal. Jihad, neupeugah Nabi. Hadzal jihadu, jak muprang nyoe, ka neupeuwajéb lé Allah muprang nyoe ateueh ureueng agam. Ureueng inong hawa keuchik jak muprang. Peue teuma kamoe hana jak muprang Rasulullah. Ha, geujak ureueng inong awai gata nyan. Peugah Rasulullah, jak muprang nyoe ka neupeuwajéb lé Allah keu ureueng agam. Fa iyyusayyibu, bitasydidil ya'i al-maftuhati mabniyun lil majhuli. Apabila, maka jika mereka tertimpa luka ataupun dilukakan akan mereka itu, ai asabahumul jarhu, tertimpa akan mereka itu luka, ujiru, ai usibu sawaban aziman, akan diberi pahalakan kepada mereka itu ureueng agam pahala nyang rayeuk. Wa in qutilu fil jihadi kanu ahya'an inda rabbihim. Apabila mereka dibunuhkan dalam jihad fi sabilillah, adalah mereka itu hidup di sisi mereka itu. Nyan ka, ya Rasulullah, Ata keu nyan, ata geudeungoe ata nyan, sebab meunoe, ureuëng geutanyoe agam, anté tajak muprang, apabila luka geutanyoe. Ya, nyan bak luka nyang muprang nyan pahala cukup raya neubi lé Allah. Rayeuk that meurumpok pahala. Kemudian meuninggai. Ka maté bak prang sabi. Nyan ureuëng nyang maté bak jihad fi sabilillah, ureuëng nyoe udeb. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Bék gata kheun keu ureuëng-ureuëng nyang meuninggai, nyang maté bak prang sabi, maté. Tapi ureuëng nyan udeb, geubi rezeki lé Allah. Ya? Hana maté. Udeb. Teuma udeb di alam nyang berbeda ngon geuta. Nyan dum nan keumuliaan. Sehingga di ureuëng syahid nyoe, geumeulakée geuh nyan beugeubangkét lom nyan untuk jak muprang lom. Nyan teuh keunong panah, keunong aneuk beudé, keunong AK-47, ikoh takue lé kafé. Nyan geulakée lom, "Ya Allah, neupeuudeb lom lôn, neubangkét lom untuk jak muprang lom." Dum nan mangat. Dum nan mangat. Mang geudeungoe lé ureuëng nyoe, lé ureuëng inong, geubeudôh ureuëng inong geukirém utusan bak Rasulullah jak lakée. Beujeuet jak muprang. Kiban muphom, ai zawi zulfa minhu, ureuëng nyoe toe that ngon Allah. Wa ruwiya, diriwayatkan, annallaha ta'ala yatla'u alaihim. Bahwa sungguh Allah Ta'ala neukalon Allah Ta'ala di ateueh ureuëng nyang meuninggai lam prang sabi. Wa yaqulu, "Saluni ma syi'tum." Minta olehmu akan aku apa yang kamu kehendaki. Hai, droen ka meuninggai prang sabi, maté syahid. Keu Teungku Chik di Tiro. Cut Mutia, ureuëng-ureuëng prang sabi. Teungku Chik Paya Bakong, Teungku Ilapan, di Batée Geulengku. Le that bak geutanyoe pahlawan-pahlawan nyang prang Jepang, Teungku Abdul Jalil Buloh. Nyan ureuëng syahid-syahid. Nyan neukheun lé Allah bak ureuëng nyan. "Saluni ma syi'tum." Ai, lakée bak lôn peue nyang peureulée lakée. Ha. Fa yaquluna, ikheun lé ureuëng nyang maté syahid, "Rabbana, kaifa nas'aluka wa nahnu nasrihu fil jannati fi ayyiha syi'na." Ya Allah, kiban kamoe meulakée lom bak Droeneuh? Nah, sedangkan kamoe teungoh, kamoe nyoe bersenang-senang, bersukaria dalam syurga, di mana tempat saja kami kehendaki, bebas. Walaupun lam kubu, tapi nikmat syurga ka na keu gobnyan. Falamma ra'au alla yatraku min ay yas'alu syai'an, qalu, "Nas'aluka an turadda arwahana ila ajsadina fid dunya, naqtulu fi sabilika." Nyan ka. Falamma, maka tatkala melihat oleh mereka itu bahwa hana ditinggai oleh mereka itu, tidak membiar ditinggai oleh mereka itu daripada bahwa berminta mereka itu akan sesuatu. Meunoe, sabe neukheun lé Allah, hai lakée peue nyang galak. Lakée peue nyang galak. Óh dudoe putra ikheun. Peue geukheun lé ureuëng maté syahid? Ya Allah. Ya. Neukeumbalikan roh kamoe keu lam tuboh kamoe u donya lom. Keupeue? Nyan jeuet kamoe jak muprang bak jalan Droe. Dub nan mangat lazat geurasa lé ureuëng nyang maté syahid. Tinggai geulakée lom. Nyang ka seb gobnyan meuputa-puta lam syeuruga nyan, beuh. Ho nyang pintoe syeuruga jeuet tamong keudroe geuh. Tapi kon nyan rupanya nyang mangat. Nyang mangat that geupeutamong lom roh lam tuboh, geukeumbalikan keunoe u donya untuk jak muprang lom. Ya, maka teupanggil ureuëng inong. Jak tanyong tanyong bunoe. Ya. Walidzalika, dan demikian karena ma yang dirawi oleh mereka itu minan na'imi, daripada kenikmatan-kenikmatan, Yurzaquna, yang diberi rezekikan mereka itu min samaril jannati, daripada buah-buahan syurga. Ya, ka. Wallahu a'lam. Ya, inan lé pih. Ka, ka, ka. Nyang gohlom habéh ceurita nyan. Na lom, keuneuk peugah, hai. Kah peutimang lakoe keuh? Hah? Kah-kah mangat, lakoe-lakoe keuh mangat, pahala lagée pahala ureuëng maté syahid cit. Hah? Atau ureuëng inong kan peureulée beujeuet jak muprang. Hai muprang nyan peuwajéb lé Allah keu ureuëng agam. Hah? Galakée jih ureuëng inong nyang neuneuk peugah lé Rasulullah, ureuëng inong nyang geukhidmat suami geuh saban lagée pahala maté pada prang sabil. Peue susah. Wallahu a'lam. Pertanyaan, eh? Soe na teumayang, teumayang ju. Ju. Meunyoe hana jeuet lôn jaweueb, jaweueb lé kadang jan soe keu Ayah Sup. Hana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe bacut tu, ka lheueh surah bunoe, ka lheueh kamoe deungoe mandum. Nyoe mengenai masalah nusuk, ureuëng inong nusuk. Oh, dalam nusuk, ureuëng inong ka durhaka terhadap suami. Sehingga selama terjadi perkawinan antara suami dan istri, adanya harta, harta bersama, harta gono bini. Nyang ingin lôn tanyong bak dum nyoe, apakah inong nyang nusuk nyoe meuteumé han hak harta gono bini ataupun harta seharga? Nyang keu enam itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, hak seharga nyan, nyan hana lam Quran, hana lam hadis. Lam bab beura'i ya hana, ataupun padub hana. Hak seharga, harta-harta nyang meurumpok seulama dalam ikatan nikah. Lheueh tameukawen lah meurumpok. Nyan hak seharga. Nyan walaupun ka nusyuz, nyang meurumpok seulama pernikahan nyan na jatah jih. Keucuali treb nusyuz. Meunoe, nyoe ka nusyuz. Engka ka tacre jih. Hah? Ka tacre kan ka na hak jih, ya. Kon peurae. Nyang seupeuerlapan nyan hana. Eh? Hak sehareukat nyan teutab na. Keucuali nyoe ka nusyuz. Eh? Buleuen 11 nusyuz. Eh? Buleuen 11 nusyuz. Buleuen 11, srap. Sampai ilikot hana nusyuz. Sampai na jih. Hana tundok iwoe, hana meutateuho lama. Eh? Sithon geuleh. Lam sithon nyoe, nyoe na meurumpok hareuta lom. Hah? Nyan hana keu jih. Hah? Nyan hana. Ha. Ka? Nyan hana. Pakon hana? Bah ilée taneuk bi hareuta sehareukat nyan, nafakah hana wajéb. Ureueng inong nusyuz gugur nafakah, nyoe teukeudi suami le istri gugur woe bayoh, kheun basa Aceh. Jatah woe bak ureueng inong nyan hana woe. Nafakah hanjeuet jok. Dan hanjeuet pasah. Nyoe le that inong pasah suami. Peue pasah? Hanjeuet beurangkaho. Hakim pih bèk beurangkaho ka peupasah gob, geupeupasah kah ngon peurumoh keu uroe kiamat singoh. Ka. Ka taleuek, putra taleuek, putra jatoh. Ureuëng agam, ka lheueh peugah nunggu, ha? Meuladi, ya. Uroe nyoe hai ibi nafakah. Nafakah uroe nyoe, gugat. Bék nafakah thon nyang ka likot. Uroe nyoe hai ibi nafakah. Jak aju bak KUA, lapor. Pasah. Ya, pasah. Hai ibi nafakah baten. Oh, ka nafakah baten kan jatah peurumoh, jatah lakoe. Kan ureuëng agam nyang wajéb bi keu peurumoh, u peurumoh wajéb jok keu lakoe. Ka muphom? Jadi bék peugah pakon hana lé keumampuan untuk jimak. Hai bi nafakah baten. Aneuk ka lapan. Nyang jeuet ureuëng inong geupasah linto geuh hai bi nafakah baten, phon kon ka lagée bak lubue keunong ronda. Ka jeulaih? Peue thon nyang agam-agam? Ha, phon kon laju ureuëng agam hana keumampuan untuk jimak. Nyoe ka lapan aneuk hai peurumoh pih mantong muda that nyoe. Jak pasah gara-gara hai lé tajimak. Nyan hana. Nyan huköm bak geutanyoe hana. Teuma nyoe huköm peukawinan inoe lôn hana teurimong. Ijampu-jampu keudroe. Taleuek-taleuek lhée jatoh sa. Nyan ka jeulaih kah? Bék beurangkaho neupasah. Meunyoe hana sép syarat, hanjeuet. Ya, hanjeuet. Nyan, ka, pat lom, putra na lom. Keureutah. Teupo, tau rinong. Memukul pantat istri apakah termasuk KDRT ataupun berdosa? Hai, tergantung ngon peue tapoh. Teuma meunyoe ngon parang tapoh. Nah, kan? Tergantung ngon peue tapoh, na keukuatan tapoh. Teuma bam taseupôt, hai boh punggong pih ubé raya. Ha, maka hana meuri keucuali ji ureuëng pijuet. Ji jatah peugét sôk mandum, ha? Nyan laén. KDRT, keu KDRT nyang ka lheueh-lheueh. Tak jeuet tapoh. Jeuet tapoh. Tapi, barô geukira dosa geutanyoe, barô jeuet keu KDRT nyoe apabila memukul melampaui batas. Cuman, kamirah hana tapoh. Nyan inong geutanyoe putéh lagée Cina, nyan hana meucéh meusamat meunoe pih kamirah. Eh? Eh? Ureuëng putéh meuseu kan? Meunoe mantong mat tamat, mirah aju. Ya, jadi, kembali, meunyoe ka tapoh lewat batas, dosa tu. Ya? Mungkin secara hukum nyoe ikira KDRT. Tapi meunyoe tapoh nyoe untuk takdib, ya, memberi adab, memberi pengajaran kepada peurumoh, na buku. Ya. Nah, lo. Jok, jok ni. Assalamualaikum, Gurée. Waalaikumsalam. Gurée, Gurée, nyoe kan na terjadi di Banda Aceh maupun di tempat-tempat Aceh yang lain, nah. Seorang suami tiba-tiba digugat oleh istri ke mahkamah syariat. Tiba-tiba digugat. Istri menggugatkan suami tanpa pengetahuan. Apakah sah perceraian nyoe atau hana? Yang kedua, Gurée, jinoe sering terjadi gara-gara ureueng inong mita pasah gara-gara suami poligami dan faktor ekonomi. Sedikit ada faktor ekonomi yang dilunturkan oleh istri kepada suami. Kan nggak mungkin gara-gara na tetangga nyang geublong moto, tiba-tiba istri nyoe bak dia lagi blong moto cit. han setara ekonomi tanyoe ngon ureueng sampéng. Apakah bisa enggak digugat oleh istri geutanyoe sebagai kepada suami? Nyang gurèe. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Yang pertama, putra apa? Jak gugat cerai, hana tateupeue lé geutanyoe. Hanjeuet. Ureueng inong dua cara untuk bèk lé na kekal ikatan nikah ngon suami. Fasakh ataupun mukhulu'. Geupeupah taleuek droe bak suami. Jadi ka, nyan ka geujak gugat, fasakh lah dikheun nyan. Ateueh dasar peue? Ha? Ateueh dasar peue lé hakim nyoe geupeuputoh ka jatoh taleuek? Peue alasan fasakh? Na alasan. Meunyoe hana alasan, hanjeuet. Ha? Alasan, salah alasan nyang jeuet ilèe, ka hana bi nafakah. Nafakah pajan? Meunyoe ureueng inong neuk fasakh linto geuh, nafakah uroe nyoe. Bunoe hana geubi, ya? Nyan bunoe fasakh. Bèk ata thon nyang ka u likot. Nyan hana lé. Hana lé. Nyan lagèe nyan. Ka, ka? Bèk salah-salah. Kecuali lagèe geupeugah Teungku Mulyadi. Vagina ureueng inong. Ka, kan nyan lé, ka putôh meuseu keumaluan ureueng agam. Nyan laén cerita. Ka supak beusosok. Naudzubillah. Supak ureueng agam, pungo ureueng agam, nyan jeuet geupasah lé ureueng inong. Hah? Ka geutanyoe kan LBH, keu lembaga bacoe aloh, beureutoh. Hah? Beureutoh. Meunyoe ka pungo nyan jeuet geupasah. Tapi meunyoe pungo pih hana, budok pih hana, supak pih hana, hanjeuet. Ya? Nyan masalah nafakah. Nafakah kan wajéb tabi geutanyoe kan meunurot keumampuan. Breuh ilèe, lauk pauk, ya? Rumoh nyang layak. Cuma ban na i sampéng rumoh geutanyoe, i rumoh istana. I peurumoh geutanyoe pih jak tuntut, meunyoe hana peugah lagèe nyan ilôn kupasah. Nyan ka kon. Eh? Nyan ka kon. Nyan hana trok tingkat nyan. Ya, ka? Dua boh pertanyaan meunoe ka? Kemudian, mengenai fasakh, jika suami melakukan KDRT dengan memukul istri sampai opname di rumah sakit sudah berulang kali. Maka istri tidak sanggup dengan sikap suami dan mengajukan fasakh ke pengadilan. Apa hukumnya? Seubut fasakh nyan ka tabunoe. Na tabunoe. Hah? Masalah poh-poh nyan, nyan laén lom. Nyang lôn teupeue, suami kuat seumeubeuet hana fasakh. Hanjeuet geupasah lé ureueng inong. Tapi neucit tanyong cit bak teungku laén. Hah? Hana. Nyang jeuet geupasah lé ureueng inong, suami hana sanggup memberi nafkah. Suami ka pungo. Suami keunong budok, lepra. Suami keunong supak. Nyan jeuet. Nyoe laén daripada nyang hana. Ka keuh saban-saban kiban tapeugah tu. Eh? Kiban tapeugah tu, mai? Ka. Kemudian, jika seorang wanita fasakh suaminya karena sudah tahu kalau suaminya sudah berselingkuh dan berzina dengan wanita lain, bagaimana? Masalah lakoe geutanyoe meuzina urusan jih. Geutot jih lé Allah Taala. Hah? Ata talôn kiek pha geutot, hana geutot talôn kiek pha geutanyoe peue urusan. Dah, geutanyoe hanjeuet tapasah. Lé geutanyoe ureueng inong hanjeuet tapasah. Gara-gara lakoe geutanyoe meuzina hanjeuet. Hanjeuet. Kiban peugah nyan dosa droe. Tetapi meunyoe ureueng inong geubiarkan suami, ureueng lakoe, ureueng agam, geubiarkan peurumoh gobnyan i meuzina ngon gob, gobnyan han geutham, hana geularang, malah geuyue, nyan dayus. Nyan bèe ilèe syeuruga, bèe syeuruga han meurumpok com, meurumpok com. Hah? Nyan beda jih ka. Hanjeuet, ureueng inong geujak posisi droe lagèe ureueng agam. Meunyoe ureueng agam geubiarkan peurumoh gobnyan peubuet-buet salah, peue meucewek ngon agam laén, leubeh-leubeh trok keupada tingkat meuzina. Nyoe dosa. Eh? Dosa. Peue na wajéb taleuek? Hana cit wajéb. Hana wajéb taleuek. Meunyoe ureueng inong geubi, peurumoh gobnyan, ureueng inong geuteupeue suami gobnyan berselingkuh dan berzina ngon wanita laén, nyan teutap hanjeuet geujak pasah. Nah, hanjeuet. Ka kiban teupeugah. Saba-saba mantong. Ha, kan? Hana cara. Hana cara. Kecuali nyang keuneuk preh-preh beupungo. Ha? Kon preh-preh pungo, pasah aju. Ya. Ka. Apakah anak angkat berhak warisan? Hana. Aneuk angkat hana. Nyang meurumpok warisan aneuk kandung, aneuk sulbi. Eh? Nyan meurumpok. Aneuk angkat, aneuk keumuen teuh. Eh? Aneuk keumuen pih takalon ilèe. Meunyoe jih taloe wali hana aneuk agam geutanyoe meurumpok. Ha, aneuk angkat hana meurumpok warisan, hana sapeue hana. Meunyoe keu hibah, nyan teuseurah geutanyoe. Ha? Tahibah aju. Ha, nyan jeuet. Tapi ban maté geutanyoe jih jak cok sekian, nyan hana. Ha. Apakah sah orang yang gagap bicara itu menjadi wali nikah? Bagaimana cara ia melafazkan, melakukan akad nikah? Apakah sah orang yang gagap bicara itu menjadi wali nikah? Apakah sah? Sah. Meu ureueng bisu sah. Ureueng bisu sah jih. Bicara. Eh? Ha, cuman meunoe nunggu. Meunyoe kira-kira geutanyoe meuigoe-igoe trét nyan. Eh? Enteuk teubiet oh bak talak. Ha? Geutanyoe wali pih lagèe nyan. Meulintèe pih lagèe nyan geuneubur. Jadeh sinan gempa, gempa lokal. Leubeh gèt tapeuwakilah mantong. Ulôn peunikah. Ha, nyan walaupun geukheun le u nyan teutap saboh ulôn peunikah. Ulôn peunikah jeuet. Ha, kan? Nyang leubeh gèt meuseu kondisi geutanyoe lagèe nyan, ka keuh tapulang keu gob. Hai keu soe tapulang? Bu, keu KUA. Eh? Nyan ka. Jadi, meuseu hana mungken, nyang lagèe lôn peugah nyan, kiban cara nyang meuseu keuneuk lafaz pih hana. Brat that kadang. Nyan, geupeuwakilah. Nyan. Jika seorang calon mempelai pria termasuk orang yang gagap bicaranya, bagaimana solusi atas dirinya? Eh? Mengucapkan, menerima kan, hai, geuteurimong ju. Lagèe biasa. Meunyoe bak ata nyan, insya Allah glah gagap. Ha. Ha? Meunyoe ureueng peunikah mungken brat. Gohlom bak geupike nyan meulintèe geupi gagap. Tapi nyang keu sinan gadôh gagap ureueng gagap nyang keu bak teurimong nyan, bak teurimong nikah. Insya Allah glah gagap-gagap. Teurimong. Eh? Ganggu pih jeuet, meunyoe hana cara laén, ganggu. Eh? Isyarah. Eh? Nyan. Pokok jih nyang buet peujadeh. Geuisyarah. Bagaimana cara seorang ustaz atau teungku dalam memberikan pendidikan seks kepada muridnya agar tidak terpengaruhi ke dalam pergaulan atau seks bebas? Meunyo jadi peugah inoe. Nyoe hal nyang tabu that, nah, taneuk peugah hampa. Eh? Nyan soe nyang keuneuk meukawen, hana peue lakèe watèe bak lôn. Jak mandua na, tapi bèk awai that saboh honda dua na. Jak ju mandua na nyang lôn peubeuet dayah. Meunyoe tapeubeuet lagèe nyoe hampa. Eh? Han mé peugah. Walaupun peugah mi bak huköm tapeugah aju, tapi hampa cit tapeugah. Nah, ya, neujak aju lôn peubeuet. Nyoe peue peutanyaan ureueng inong peue ureueng agam? Mandua kah? Bèk tapeugah lam umum beutôi, susah pih na nyang teungoh puber nyoe treuk ka. Ha? Teupeue ceurak-ceurak lé uroe nyoe treuk. Hukuman bèk tapeugah. Ha? Kan hana teu'oh peugah. Hai kiban hana peugah, tapeubuet ka tateu'oh. Tapeugah hana tateu'oh. Hai ka sikureueng aneuk ka tateu'oh peubuet. Meujima nyang keu na lam agama geutanyoe na kitabul jima, kitab jawoe, ya kan? Na geupeugah cara-cara meujima, ha? Mam bèk tapeugah sinoe, kan? Nyan ata khusus. Ha, kan? Nyoe kali bunoe. Apakah kami, oh, bagaimanakah hukumnya seorang ayah ataupun ibu membiarkan anaknya, oh, ya. Peue nyang baca? Pacaran peue? Bicara, hana ureueng baca. Putra. Dengan seorang ustaz atau teungku sebelum, nyoe hana ureueng baca, ci baca lé. Sini baca lé. Jadi na seudeukah GKU 1.216.500 rupiah. Ka. Khulu yang diajukan lé istri tapi suami tidak bersedia, apakah jatuh ikatan suami istri? Han. Han geutem lé ureueng agam, ka hana. Ha, neutaleuek lôn kubi péng keudroe. Han geutueng ureueng agam, han geutem. Ha? Nyan hana jatuh. Ha? Geuyue taleuek lom lé ureueng inong. Han geutaleuek lé ureueng agam, han jatuh cit. Ha? Geupeu-upah, han geutem lé ureueng agam. Han jatuh cit. Ya. Tapi nyang meulasa ni haram teupeu. Ya. Ini peugah, ya. Bagaimanakah hukum seorang ayah dan ibu untuk membiarkan anaknya berbicara dengan seorang ustaz atau teungku supaya mendapatkan keberkahan apa? Dalam menjalani hubungan. Oh, menjalani hubungan padahal mereka berdua belum Jadi, nyoe peue? Nyoe sang kasus jih meunoe. Nyoe lôn baca pertanyaan lé. Bagaimanakah hukumnya seorang ayah atau ibu membiarkan anaknya pacaran dengan seorang ustaz atau teungku supaya mendapatkan keberkahan dalam menjalani hubungan, padahal mereka berdua belum menikah? Nyan pungo. Nyan jawaban ilée. Bak ata nyan hana jeuet tapeumaén-maén nungku. Ha? Ha? Raya seuruban, raya Iblih. Bèk neupike lôn ban teungku hai geusapu. Meunyoe bak ata nyan piôh teungku-teungku reuloh geuh. Ha, bèk sagai neubi. Pane beureukat hana meupapat. Pane na beureukat. Beuduek-duek beutong ngon teungku, beulang lumueng teungku, nyan nyang paih lam beureukat. Nyan salah makna beureukat. Hana. Bak geutanyoe kon ngon pacaran. Apa? Dalam Islam nyoe, untuk mencari jodoh nyoe kon lewat pacaran. Beutaturi, beutaturi. Sehingga geutanyoe watèe taneuk meukawen nyoe, jeuet ureueng inong nyan pakai cadar. Hah? Tayue buka cadar. Ureueng inong nyoe pakai sarong jaroe. Tayue buka. Walaupun treuk hana jadi tameukawen. Walaupun berkali-kali tayue buka. Jeuet. Ta-eu muka geuh. Ta-eu balek jaroe. Hanjeuet ma. Boleh lihat, tidak boleh disentuh. Hanjeuet. Gasa kulét ureueng ngon hana gasa, bak kulét jaroe ka geutu'oh lé ureueng. Bèk ta-eu lé geutanyoe hana, geutanyoe hana muphom. Geutanyoe nyang deuh ta-eu ôn 100 ribèe. Ha? Hana. Yak ba-ba nyoe pacaran supaya saling mengenal. Asai putra kenal. Putra mengenal. Dikenal bu. Imè keunoe, imè-mè inoe keunoe man saboh nyan, imè-mè keunoe bu, kamu mè. Bèk neubi. Adak keu teungku bèk neubi cit, duek di sampéng droen. Duek. Duek beuna droen sinan. Peugah haba aju sinan. Ha, ya. Nyan ka. Nyan hanjeuet. Teuma kiban cara amai teuh nyang teunoh istikharah. Meunyoe neutanyong bak lôn, istikharah. Neustikharah pajan? Eh? Bukan soe-soe keuturonan lé. Sabab meunyoe tameukawen ngon aneuk bajeueng, meuseu ma jih bajeueng. Nyan meunteupeu. Nyan salah saboh daripada aneuk geutanyoe singoh, teutap na nyang aneuk kredit. Meunyoe kon bak aneuk, bak cucoe. Lôn peunah lôn tangani, katanya. Eh? Peunah lôn tangani bak saboh teumpat. Ya. Sehingga meuzina lah peurumoh ngon gob. Lôn tanyong dudoe, pakon sampai keujadian lagèe nyoe? Gèt that lagoe. Kak nyoe droe geugèt, mak-mak geugèt. Eh? Pakon? Geupeugah, macik jih na keujadian nyan. Geupeugah lé ureueng tuha lom, macik jih na keujadian meuzina ngon gob, meuzina. Ha, ingat, dai tanyoe ureueng agam lagèe nyan cit, "Man zana zunia bih." Soe mantong ureueng agam dizina gob, akan dimeuzina gob ngon jih. Arti jih peue? Aneuk jih akan dizina lé gob. Maka, dia tanam kawin kon hanya jih, mak ita kalon. Tujoh boh keuturonan beubèk na teulibat skandal nyan. Meunyoe na, teutap, naudzubillah, peue soh-soh boleh, nyan akan na salah sidroe, meunyoe kon aneuk cucoe cot geutanyoe, na sidroe nyan nyang buet. Maka, pakon meuseu ureueng-ureueng tanyoe jameun leubeh ceunderong geupeukawen aneuk geuh, tapi keudroe-droe. Eh? Leubeh-leubeh geutanyoe Pidie. Eh? Ka geutusoe. Ka geutusoe. Ka geutusoe kiban. Sabab ureueng awai teuntang nyang zina nyan brat. Brat. Nyan, jadi kon ngon pacaran. Teungoh pacaran nyoe kon teungoh meucinta awak nyoe. Eh? Meunyoe kalau cinta sudah melekat, tai gigi rasanya coklat. Meunyoe teungoh pacaran hai adoe meutuwah, hai abang, hai adik lôn, eh? Adak beurangkaban geutanyoe pih, eh? Itham meurukok lé cewek tadeungoe, geutham lé mak teubeungèh. Tapi bah itham lé cewek, nyan tapatéh ju. Lumpuh ya di teungoh pacaran. Ya, dudoe treuk bang ka jeuet suami isteri ka kon. Maka, meunyoe neumita linto, sigoe treuk lôn peugah, neumita dara barô, ha, ngon istikharah. Tapi, neukalon ilèe beukapah, beukajeulaih keuturonan. Ilôn hana seupeundapat, Teungku. Ureueng agam peuweueh até ureueng inong. Ilôn hana seupeundapat. Kon hanjeuet. Bèk roh geutanyoe adak jeuet, lheueh talakèe aneuk inong nyoe. Dudoe ka tateupeue jih keuturonan lamiet. Dudoe ka tateupeue. Rupanya ijih aneuk haleue. Tapi mak nyang meuzina, kak nyang bajeueng. Sehingga tahindari ju tanyoe. Biasa aneuk nyoe itreun, apa? Watak mak ih, genetik mak ih, leubeh 80% tang. Nyan cerita nyang bak dokto. Bang ka tateupeue nyan hak tatret geutanyoe. Weueh até jih. Eh, weueh até jih. Maka, sigohlom talanjutkan keu nyang leubeh jiôh, tapareksa ilèe. Bèk. Sabab tameunikah sah. Ngon aneuk bajeueng sendiri tameunikah sah. Tapi, hanjeuet geupeunikah lé yah hai. Soe cit peunikah? KUA. Hah? Tapi hana göt. Hah? Hana göt. "Iyyakum wa hadarad diman," peugah Rasulullah. Takutlah kamu terhadap rumput hijau, yang tumbuh di dekat kandang onta, kandang sapi, kandang kerbau. Ha, geutanyong lé sahabat Rasulullah, "Wa ma hadarat diman ya Rasulullah?" Peue hadarat diman nyan? Kiban huköm naleueng ijo nyang timoh rot binéh weue? "Al mar'atul jamilatu fi mambatis su'i." Ureueng inong nyang cantik, tapi dari keuturonan nyang hana göt. Nyang keu keuturonan hana bajeuet. Maka bèk beurangkaho. Jih na pun jih aneuk bajeueng, bèk tapeuweueh até lé geutanyoe. Ka jadeh, ham tatrém. Nyan kiban weueh até ureueng. Hah? Kiban weueh. Bèk. Ha. Pareksa beusé ilèe, maka bèk ranoe meuturi. Meunyoe neumeuturi ranoe, adak meulông pih putéh lom. Hah? Putéh mandum nyoe rot media kan putéh jeuet diolah. Hah? Antai lé gob, oh, meunan ka gura. Jameun tuboh kini itam, pajan ka putéh. Peue na geumanoe ngon minyeuk, ngon minyeuk tutôp. Jeuet diolah. Ya? Saban lagèe jameun geujak kalon dara barô teungoh top padé. Jameun kan top padé ureueng inong. Hah? Tamita dara barô nyoe teungoh itop padé ilha jingki. Nyang hana meuri capiek ngon hana capiek teungoh ilha jingki. Antai lheueh nyan, oh, ka singét jalan siblah ko. Nah, nyan ka ka. Nyang ka abéh lôn jaweueb na saboh teuk. Ya. Jadi, nyan hanjeuet ka. Bèk neupeubiarkan. Adak ngon teungku sendiri bèk neubiarkan. Ya. Sebab, antai ta-eu bak jaroe, nyan ka muphom laju. Eu muka, ka muoh laju. Ya, meunyoe neubloe buku, na kana? Buku meunyoe bahasa Arab, buku nyan tabiat. Buku tabiat ureueng inong. Primbon wanita. Primbon pria. Nyan muoh talak, muoh laju. Dumpeue muoh. Eh? Nyang ureueng inong bungkôk udeueng, nyan tiga nafsu seks. Nyan hana payah kupon ya, nyan hana payah nyoe jih. Ta-eu meunan kiban ureueng inong nyang bungkôk udeueng. Nyan insya Allah, geutanyoe beusiap. Ha, meunyoe hana ka keu keudeh, keudeh u yup kaso keudeh. Apakah boleh seorang istri melaporkan suaminya ke kantor polisi karena istri tersebut mengalami pendarahan berat di bagian vagina setelah melakukan putra suami istri setelah melakukan, oh, meunan ka hana baca, padahai nyang peureulèe beutatong ka hana tatong. Sesudah melakukan pernikahan atau bulan madu dengan suami, nyan hana apa. Nyan keupeue dia peugah bak polisi nyan. Barang kecil nyan urusan diri. Pane nai tayong. Ata nyan hana jeuet peugah ata nyan. Eh? Cuma ureueng inong, inong hana malèe lé, nyan nyang jak peugah. Bèk tapeugah ata nyan. Dan nyan kon KDRT. Nyan kon KDRT. Ya? Oh, hai talayani gobnyan nyan, nyan. Meukawen tu. Bèk jra geutanyoe. Tapeugah lom ilôn adak teulat-teulat neuwoe meuseu le, le keudeh-keudeh hana peue-peue cit. Mai daripada kumah tu. Ha, ya lapor bak polisi ya tanyoe hanjeuet. Ha, ka? Bèk. Peue lapor. Barang kecil urus sendiri. Pertanyaan nyoe peue, FB. Miseue ka trép. Nyoe peue tabaca. Nusyuz. Kiban cre hana, hana, oi, hana pasah. Dibaca lé. Ilôn kacamata hana paih. Kiban muphom bila mana wali dari sidroe ureueng inong nyang taneuk meukawen lé geutanyoe pasék. Peu kheueh ék sah, meunyoe geuwakilah pernikahan nyan bak hakim? Meunoe. Peundapat kuat, ya, wali pasék hanjeuet keu wali nikah. Kiban definisi pasék? Pasék Ureuëng nyang na geupeubuet desya rayeuk gohlom geutaubat. Hah? Tinggai seumayang. Geumeuzina, pajoh riba. Hah? Ataupun hana geupeubuet desya rayeuk, tapi beukeukalan ngon desya keucil. Nyan pasék. Méuh bak jaroe geutanyoe. Ureuëng agam. Uroe malam méuh. Pasék. Ngon luweue puntông. Jak lari pagi ngon luweue puntông. Pasék. Ban. Pakék luweue puntông. Pasék. Nyan hanjeuet keu wali nikah. Watée wali nikah nyan pasék, meuminah keu ureuëng laén ilée. Hah? Meuminah, "Oh, pasék yah." Hah? Na ayah syiek. Hah? Ayah yah. "Oh, hana ayah syiek." Na adoe. Hah? "Oh, awaknyan bisan teuk mandum, sama mandum." Nyan ipeutahkim droe, ipeuwakilah droe lé ureuëng inong bak KUA, bak hakim. Ha, silakan jih. Maka ureuëng inong yak antai gobnyan han geutem peunikah, peuplueng laju lé geutanyoe, hanjeuet meurangkaho. Nyan kadhi liar, putra gobnyan ka cangklak that, yak peunikah ngon gob. Oh, han geutem ya, keuchik dayang kadang na adoe. Oh, adoe han geutem, kadang na sepupu, aneuk apai. Oh, hana, kadang na, oh, sepupu yah hai. Eh? Sepupu yah hai. Hai, sepupu yah jih. Jalur agam, kan jeuet cit. Jadi, hanjeuet beurangkaho. Nah, bék kadhi liar nyoe, ka geupeunikah aju aneuk gob. Kiban jak cok lé gobnyan. Sebab hana langsung watée hanjeuet peunikah lé yah, laju jak peunikah lé gob hanjeuet. Harus wali meurot meuaneuk rion jih. Nyan ka. Jadi hanjeuet. Meunyoe memang pasék meunan, si inong nyoe itahkim droe. Ha? Maka meuseu jih hana bajeueng. Buet ka jalé. Nah, nyan di ureuëng, di yah nyan bék geupewakilah gobnyan. Bék geupewakilah. Hana sah gobnyan pewakilah. Kiban cit, aneuk bajeueng nyoe ijak droe bak KUA. Lôn tahkim bak droeneuh, peunikah lôn hai KUA ngon pulan bin pulan. Ya, meunan. Peugah. Miseue ka treb nusyuz, kiban cre, hana nafakah, hana sapeue. Na desya suami sabab han geucre. Jadi meunoe, peurtanyaan, miseue ka treb nusyuz, kiban cre. Teutab meunyoe hana geulafai cre lé lakoe, ha? Han cre. Ha? Hanjeuet geujak pasah. Hana nafakah sapeue. Na desya suami, sabab hana, ka, hana desya, sabab ureuëng inong nusyuz hana wajéb nafakah. Pajan wajéb nafakah? Ka puléh nusyuz. Padub na nusyuz? 3 thon nusyuz. Man 3 thon hana wajéb nafakah. Ka? Ka hana wajéb nafakah kiban? Meunyoe meunan ilôn jak pasah. Piôh ilée. Eh? Nyang jeuet pasah, hana geubi nafakah, kon kareuna gobnyan nusyuz. Tapi hana geubi nafakah kareuna nusyuz, nyan hanjeuet pasah, hana wajéb woe bayeue. Hana cara. Ya, nyan lheueh keu geutanyoe agam. Ha, ka. Apakah berhutang mahar pada istri itu boleh? Jeuet. Jeuet. Hana masalah. Tapi nyan utang. Eh? Ngui pulang utang bayeue. Dan beureuleupue. Paleng khek geutanyoe ureuëng agam meukawen, ipeupré jidamé lé peurumoh. Meunyoe lôn hana tem. Khek that. Ya? Nyan harga diri geutanyoe ureuëng agam. Adak beurangkaban bèk hai. Ha? Oi, jih sayang geutanyoe, mai dua manyam. Si manyam. Tapi beupré, dan meunyoe pré jidamé, nyoe hék. Nan teupeu hék. Ilôn hana payah jidamé, kheun si inong. Akad nikah. Ham tajimak. Ban tajimak, Keunong jeulamé misil. Padub kak jeulamé? 15 manyam, 15 manyam wajéb taba geutanyoe. Hah? Hana nyang pré jeulamé. Keunong jeulamé misil leubeh gét, nyoe lagée nyan, talakée aju nyoe hana. Simanyam jeuet, siôn ija ridak pih jeuet jeulamé. Peurunoe ceumeucok pih jeuet jeulamé. Peurunoe doa seubayang pih jeuet jeulamé. Hah? Hana meucéh meuh. Hah? Pun droeneuh ureuëng ceumeucok. Ureuëng nyan galak that keudroe. Kiban cara? Jeulamé hana meuh, jeulamé peurunoe ceumeucok. Nyan ka. Ka jeulaih kah? Ka. Apakah boleh menikah dengan sepupu daripada ayah atau ibu? Boleh. Jeuet, teuma hana göt. Tameukawen ngon aneuk apa teuh. Jeuet. Hah? Aneuk apa teuh? Nyan dua macam itu ureuëng agam. Hah? Tacok keudroe teuh pih jeuet, tajok keu gob pih jeuet. Ka aneuk apa geutanyoe hana aneuk geuh inong. Hana aneuk geuh agam, tok aneuk inong. Droe ka meuninggai. Hah? Yah syiek geuh hana lé, yah gobnyan hana lé. Yah geutanyoe pih hana lé. Nyang na geutanyoe, teuma adék sepupu geutanyoe nyan. Hah? Aneuk apa teuh? Nyan tameunikah keu geutanyoe jeuet, peunikah keu gob geutanyoe wali pih jeuet. Nyan tajam-tajam nyoe ta-eu ilée, bék meunyeusal nyoe. Hah? Oh, men. Ikheun lé gob beuet that roh. Até jok keu gob han kacok keudroe. Ha, tapi geutanyoe meukawen ngon saudara nyang akrab, hana göt. Nikah sah, kureueng göt. Ya, geuyue meukawen ngon saudara nyang ka agak jiôh. Meuseu adoe aduen nèk tu. Eh? Ataupun adoe aduen nèk. Rot nèk adoe aduen. Nyan jeuet. Nyan göt. Lagée Saidina Ali neumeukawen ngon soe? Ngon Fatimah. Nyan göt. Nyang hana göt, teukeudi Ali nyoe inong. Eh? Rasulullah meukawen meuseu ngon kak Saidina Ali meuseu na kak geuh. Nyan hana göt. Ya, nyoe kan meukawen Saidina Ali ngon aneuk keumuen. Saidina Ali keu Rasulullah kan abang, abang sepupu. Jadi, keu Fatimah Saidina Ali aneuk keumuen. Nyan jeuet lagée nyan. Nyoe kon hana sah nikah. Biasa geupeugah peungaroh keu fisik aneuk. Meunyoe hana peungaroh keu fisik, peungaroh keu IQ. Ladôm sirupa-rupa aju hana göt. Ladôm meunoe, gagah that ngon ujong. Hai biasa je aneuk phon ngon ujong nyoe, dari phon ngon ujong sampai nyang tudon ngon ujong. Nah, kureueng göt. Ha, kan? Habis? Nyoe, nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, pertanyaan lôn meunoe, tentang ureueng inong Yusuf. Jadi, meunyoe geutanyoe ureueng agam, kadang-kadang harôh tameukawen ngon ureueng inong kaya raya. Ngon ureueng inong nyang berkarir. Jadi, tanyoe di rumoh kadang-kadang dipeubabu. Abu, aneuk jaga tanyoe, tanyoe jaga aneuk, jadi bagian berkarir, kadang-kadang direktur perusahaan aneuk lah inong. Dua jih bèk lé ni kadang-kadang, ini mana jih bèk tu. Nah, nyan kiban kategori nyan. Apabila memang hana yatim, hana ureueng nunggu bagi keunoe, ataupun kiban. Jadi jaga, meunoe. Meunyoe jaga aneuk, hana wajéb bak peurumoh. Ha? Kai lé, nyang lagèe kali tabeuet. Sipue sagai peurumoh geutanyoe nyang wajéb keu geutanyoe. Geulakoe. Urusan lam keuleumbu. Urusan bu hana. Geutanyoe payah tagun bi keu peurumoh. Sabab nyang wajéb bi nafakah geutanyoe. Nah. Jaga aneuk, kon ateueh jih mantong wajéb, ateueh geutanyoe wajéb jih. Ya, teuma, seudia ie. Ci geutanyoe payah seudia ie keu peurumoh tu, teuma nyoe. Nyan mandum nyan han jeuet peubeungèh droe teuh. Cuman masalah jih uroe nyoe, bak geutanyoe Aceh, nyoe jeuet keu masalah. Apabila sidroe ureueng inong hana jeuet geutagun bu lakoe geuh, nyan tanda. Hah? Walaupun hana wajéb. Tapi geutanyoe jeuet keu masalah tanyan. Jeuet keu masalah, jeuet keu buah bibir ureueng. Meubu lakoe hai teungoh tagun, hantom tagun. Habéh jak bloe. Nyang seubeuna jih cit kon keuwajiban peurumoh tagun bu keu geutanyoe. Hah? Ha, geutanyoe jak bloe keu jih. Teuma kai tagun, ka alhamdulillah. Nah? Ureueng inong walaupun hana wajéb, tapi kon bèk geupeubuet. Le that pahala ureueng inong apabila geutagun bu suami, geurah bajèe suami, le that-that pahala. Nyan bèk salah-salah muphom tu. Ya, guna. Ka? Ureueng inong ka real. Meunyoe hana idin linto hanjeuet jak. Eh? Gobnyan kepala perusahaan peue. Teubiet luwa rumoh meunyoe hana idin linto hanjeuet. Huköm lagèe nyan. Teuma lé geutanyoe ureueng agam beuna utak. Tameukawen ngon ureueng karir. Tameukawen ngon dokto. Peurumoh geutanyoe dokto. Jih na tugaih malam. Dokto nyan na sumpah jabatan. Poh 3 malam jak cok lé gob payah jak. Nyan bèk tapeubeungèh droe. Ijak kon ngon mahram, jak dosa geutanyoe meuhana tateumani jih. Jak cok lé gob kon mahram. Ijak, ka jak, jih desya, geutanyoe desya. Nyan bèk desya, ya intat. Nyoe hana bèk meukawen ngon dokto. Bèk lé nyan igob ijak sikula hai. Icok S2 trok luwa nanggroe, meukawen ngon tanyoe, tidak boleh. Meunyoe tidak boleh, bèk tameukawen ngon dokto. Meunyoe balong lagèe nyan. Meunyoe ka tameukawen ngon dokto, ka tameukawen ngon lagèe droe nyang bunoe peue, ureueng karir, geutanyoe harôh beusiap lagèe nyan. Nah, beusiap. Meunyoe hana mita kiban cit, meunyoe geutanyoe hana siap lagèe nyan, tamita ureueng inong ngon mantong. Nyang iduek-duek rumoh bèk jak saho. Nah, bèk jak saho. Ya, meunan. Tapi, tabri keuseumpatan jih ijak kon ngon mahram. Dosa geutanyoe. Dosa geutanyoe. Ah, salah. Ya? Ya, nyan lagèe nyan nyang muphom lôn. Soe na lom, habéh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Ketua Kaji, yang terhormat para jamaah semua sekalian. Mengenai peperangan, yang ingin saya tanyakan, masuklah di pintu, mana-mana pintu yang kamu suka apabila kita meninggal dalam peperangan, apabila mati syahid. Namun bagaimana orang yang berperang dalam peperangan tapi tidak meninggal dalam mati syahid? Misalnya contohnya Cut Nyak Dhien. Ya. Beliau telah berjuang sekuat tenaga, tapi di akhir hayatnya beliau tidak meninggal di peperangan. Yang kedua, bagaimana dengan peperangan di masa konflik? Apakah juga dimaksud dengan mati syahid atau bukan? Karena kalau kita lihat, kita berperang dengan sesama saudara Muslim. Yang ketiga, mengenai nikah. Bagaimana menikahkan orang bisu? Sekian dan terima kasih. Ureueng bisu, terima kasih. Ureueng bisu ka hanjeuet geunyan. Biasa ureueng bisu jeuli, geuteupeue, geuteupeue. Tapi geubaca, geukheun hanjeuet. Nyan mada ngon ganggok. Lôn peunikah. Eh? Ataupun geubaca, nyang geubaca jeuet ureueng bisu. Eh? Antée kheun lôn teurimong nikah droeneuh, ka? Geunyan mantong, geuisyarah. Ganggok. Ha, na kode droe. Ha, ka. Nyang keudua, prang nyang geukheun prang syahid, nyang maté syahid. Prang ureueng Islam ngon kafé, li i'la'i kalimatillah. Eh? Untuk peudong agama Allah. Nyan nyang syahid. Meunyoe prang kon ngon ureueng kafé, ha, beurangkapeue prang nyoe keudeh, bagi nyoe tiep peukafé gob nyang taprang, nyang ka kon. Ha? Tapeukafé gob ilée, nyang taprang tu. Nyan hanjeuet. Jadi, barô syahid prang ureueng Islam ngon kafé. Peue keu prang? Li i'la'i kalimatillah. Untuk peudong agama Allah. Nyan lagée nyan, baru prang syahid. Kemudian yang pertama bunoe? Ureuëng hana meuninggai. Berarti gobnyan pahala hana lagée nyan. Nyang meurumpok pahala meurumpok cit. Tetapi nyang keistimewaan syahid nyoe hana gobnyan. Teuntée leubeh that nyang syahid. Ka? Pahala kiban hana pahala, neubi cit pahala. Ya Allah. Habéh? Na lom? Nyoe hana lé, tabaca doa. Iwan? Bak ureuëng inong hana peurtanyaan? Assalamualaikum, Gurée. Waalaikumsalam. Yo. Nah, pertanyaan baku. Bagaimana hukumnya apabila seorang istri lebih dekat kepada bukan muhrim, sedangkan sama suami sendiri tidak peduli sama sekali? Sekian, terima kasih. Ureuëng inong, gobnyan geujak peugah-peugah haba ngon ureuëng agam nyang hana seunang lakoe. Hanjeuet. Hah? Hanjeuet. Apalagi meutrot-trot-trot ngon agam laén nyang kon mahram, hareuem. Ya? Apalagi meupéh-péh bahô ngon ureuëng agam laén. Ya? Nyang ka kon. Ya? Luek lam langkéh ureuëng agam lakée sapu tangan, pane jeuet. Itu pi tarék lam langkéh ureuëng inong kantô ureuëng tarék nyan, tarék polpen nyan jeuet. Cit hana göt. Meujampu-jampu inong ngon agam nyan hareuem huköm jih. Maka adak tajak bak ureuëng meukawen, apabila meujampu adok bak teumpat acara walimatul urus nyan inong agam hana meupisah, nyan jeuet hana tajak. Eh? Apa? Meukawen, khanduri peurkawinan nyoe huköm jih sunat. Ijabah tajak bak ureuëng meukawen nyan meunyoe na undangan wajéb jak. Ubena khanduri nyang wajéb tajak, khanduri peurkawinan. Tapi meunyoe bak peurkawinan nyan meujampu inong agam lagée geutanyoe inoe dum, acara-acara bak geudong ka hinan meupéh-péh lé. Bantai nyang ka ureuëng inong likot geutanyoe. Nyan kan mukhalatah, eh? Meujampu ureuëng inong ureuëng agam, nyan hana wajéb jak. Nyan hareuem huköm. Nyang keujeuet, antée neupeugét khanduri hai ka meutuwah neupeukawén aneuk neuh, khanduri nyoe sunnah Nabi. Bék teujadi sunnah Yahudi dalam. Bék tajampu, "Wala talbisul haqqa bil batil." Beumeukleh laju ureuëng inong ngon ureuëng agam. Meunyoe neutanyong bak lôn, babah meunikah hana peureulée ureuëng inong jak meuseujid raya. Peue meuseujid raya, peue meuseujid keuchik leumie, peue meuseujid Lueng Bata, hana peureulée. Peue buet keunan? Kan ureuëng inong nyang yue jak, nyang sunat tahadirkan bak meunikah, ureuëng-ureuëng saleh seubanyak mungkin. Droeneuh nyang adik-adik nyang agam nyang gohlom meukawen, antée meukawen rot nyang mita ureuëng-ureuëng nyang saleh. Teungku-teungku neujak, nyang peungon lôn meunikah. Nyan nyang yue, nyoe ka na ibu-ibu tas tejek, iga nyan pih ka hana mampu, umu ka 70 ka solek pih iga nyan. Dia taeu. Eh? Ka pakai lip, ka bran, dia tajak droe lagée lôn peugah beureukat. Taeu kulét takue lagée keubeue seulawah ka iga nyan. Peue buet keunan? Hah? Peue buet keunan? Hana faedah keuhadiran ureuëng inong. Hah? Hana faedah. Hah? Hana faedah. Memang meunikah nyoe geuyue peuleueh, beuleueh ureuëng, beu teupeue. Hah? Beu teupeue lé publik bahwa na pernikahan. Tapi nyang jamaah nikah nyan tamita cara hana payah ureuëng inong tadi. Hah? Lôn eu nikah aneuk Habib Rizik. Lôn dua boh acara mantu Habib Rizik nyan na lôn. Eh? Bak rumoh inan, Petamburan. Hana meutateupat bidara barô. Eh? Ureuëng agam sagai. Dan habib-habib laén lagée nyan cara meunikah. Cit bak geutanyoe nyang hana mampu. Eh? Ka penyerahan mahar daripada pihak dara barô, linto barô kepada pihak dara barô. Ka beudôh keuchik. Le that ikromet tu. Ha, selanjutnya akan salam takzim kedua mempelai. Eh? Kepada dua mempelai kepada orang tuanya. Ka. Ladôm hana lé yah. Eh? Ka iduek macut. Ka geuduek macut di sinan. Eunteuk ka geumeuawa ngon meulintèe, han jeuet droeneuh. Han jeuet. Meunyoe mak droe ka laén nyan, mak tuan han gadôh seubayang. Ngon macut gadôh seubayang. Han jeuet meukawen ngon macut, di kana geumeukawen ngon aneuk keumuen. Nah, kalau lé, malam pue. Malam pue. Kan geupeulaku ju kuéh-kuéh beugöt mangat di ureueng inong kon. Preh pajan tawoe lé. Lagèe nyan, teuma sang hai lé tabasmi sinoe. Hai lé tapeunyan, cit ka lagèe nyan mandum. Watèe meunikah Teungku Iqbal Jalil, hana geuba ureueng inong. Hana geubi tamong ureueng inong lam masjid. Geupeutabeue lé KUA, karab lôn beudôh lé na. Geupeukhèk. Padahai cit lagèe nyan. Hana peureulèe trok ureueng inong. Dan ilôn pih watèe nikah lôn di Bireuen, nikah bak dayah Darul Istiqamah, bak dayah almarhum Abu Qasim TB, hana cit ureueng inong. Hah? Hana cit ureueng inong. Aku lagèe na roh ju. Hana. Adak jameun-jameun ureueng Aceh meunikah, lagèe nyan meugatib jameun kheun ka. Hana ureueng inong, ureueng inong di rumoh keudroe. Peue meugatib di meulasah, ha? Peue meuseujid, peue jareueng bak kantô kawakèe jameun. Nyan ka. Ka abéh? Na lom, na nyang lôn jaweueb. Nyan inong-inong pike ju. Peue lom nyang teungoh halangan. Ban tamong lam meuseujid. Ureueng inong teungoh halangan, apabila teungoh ka masa. Jeuet tamong lam meuseujid apabila hana takot meulabô meuseujid. Berarti jeuet pakai softlens. Aman. Teutapi kon jeuet piôh. Jeuet tamong dari pintoe nyoe, teubiet dari pintoe jih. Kon jak duek. Nyan ka duek sinan 2 jeuem. Eh? Selanjutnya doa, meudoa, beusaleh aneuk. Pane saleh cara tamita surat izin meukawen ka salah. Cara cok SIM ka salah. Geutanyoe teungoh meuhalangan ka lam meuseujid. Ah, ka? Ka abéh, na lom? Na, ya inong. Ka nyang keuneuk meukawen peugah laju nyang jih. Nyang nyoe ilôn ubé buet lôn peugah meuseuen lôn meukeuluwarga, atat na nyang meunoe, neulakèe watèe bak lôn, insya Allah lôn seudia watèe untuk neujak beuet khusus bab keuluwarga. Hah? Lôn tem peurunoe. Ha, ngon beurangkasoe jeuet meukawen nyang bèk lôn lakèe meukawen ngon lôn, hase lé lôn. Meunyoe keu ureueng laén lôn dorong laju ilôn. Kan meusaboh eumpeuen biji. Ilôn nyoe bah nyan, kaum muslimin dan muslimat, ha, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Ka abéh?